Gabos ang tabayan. Bicol Connection. Joey Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning. Maraming araw po sa Ilocos. Aldaw na Biyernes. Sa 21 po kita kan na bulan na Hunyo taon 2019. Eribanan po kita sa programang Bicol Connection. Sa pangalan po kan regular host kan na programang ini si Joey Habana din. Ana sa inyong lingkod si Rocky Mayubo. Sondo po kita ng alas 11 ni na pagkaaga sa pagkatutukan mga balatasin man na informasyon. Hindi po sa palibot kan sa tuyang lugar sa anong na banuan kan Rinconada asin man digdi sa 36 na barangay kan siyudad ni na Iriga. Mainit po ang kabugtakan kan na panahon ang saldang digdi sa Rinconada ni na mayo kang mailing na may mga panganuron malinaw na malinaw ang kalangitan amang-tama din naman sa mga maralabas duman po sa mga nakasampay na kansain ng binabahan ana maghapon kayang marana so sa indong mga linabahan. Kumusta po ito yung mga parantabay na nakatutok po niyan sa indang mga monitor, sa mga transistor radio, sa 1332, sabikan po kan sa indong mga radyo. Siyempre man sa mga nakatutok mo niyan sa indang Facebook. Naantabayanan kami na silman na dadanan sa pagipukan sa muyang FB Live kan Radyo Ronda DCKI. Mga tugang sa Kasabago ni na hari kita dyan sa Banuan kan na Bato Camarines Sur at interview ang takutan ng live si Mayor Franca Bernaldez alagad ikaw pa lang siya nin atindiran nin meeting duman sa Naga aday na nakapaghahalap sabi niya baka damawri ngayon ako siguro ngayon sa sunod na sanano sa mabot na June na 29 iyo po ang oath-taking ceremony kan na mga officials kan lokal na gobyerno kan na Banuanin Bato sa pamamayo po ni Mayor Franca Bernaldez. Ma-welcome address bagong inihidong vice alcalde na si Vice Mayor Junjun Sorilla. And pagkatapos kanina mga tugang makakaigwaman po ni na panunumpa sa sarap pong mapasumpa iyo po ang dating West mapasumpa Vice Mayor Junjun Sorilla. Tapos susundan mo po yan ni Mayor Franca Bernaldez na mapasumpa man po kay Mayor Franca Bernaldez iyo po si Governor Mix Villaferte and nakasabay naman po sa mensahe ni Mayor Franca Bernaldez. Tapos po kan pagpasumpa siyempre so walong mga idihidong konsyal papasa sa sarabayon na mapasumpa iyo manggiraray sa tuya pong gobernador na si Governor Mix Villaferte and siyempre man so mensahe po ni Mayor Franca Bernaldez mensahe man po ni Governor Mix Villaferte. Kaya po sa mabot na June 29 yan sa LRB Covered Court
sa Banuan kan bato na atindiran mo po kan mga opisyales, mga barangay officials, mga leaders yan po sa Banuan kan Bato, Camarines Sur. Yan lang sa June, yan lang sa Nabwa, sa mabot na na Hunyo 28, pagpasumpa mo po sa mga opisyales, kan lokal na gobyerno kan Nabwa. Na kung saan mga tugang, ada mayo pa kita nakakuhanin na kung sa yan bisita sa oath-taking ceremony diyan sa Banuan kang Nabwa, Camarines Sur. Isiko sa June 28 oath-taking ceremony ni akan nagbabalik na alkalde dyan sa Banuan ng Nabwa, Mayor Ferra Simbulan, asinman Vice Mayor Marisa Pilitario, siyempre man po ang walong konsyal dyan sa Banuan kan Nabwa. Kalagad kalyado po ni Mayor Ferra Simbulan, namantangan dua, yaw mo po sa grupo ni Attorney Joselito Figuracion na yung sinda Councilor Junji Fortuna, asinman Councilor Salas yan sa Banuan kang Nabwa, Camarines Sur. Ano po? And siniwan sa tuya mga pagpabot ni Maray na Aga sa intero pong Rinconada area, Rodegat sa may terminal kan Ciudad Diniriga, napabot kita ni Maray na Aga. Yan sa Merkado Publiko, kan Ciudad kan Iriga, Maray na Aga. Yan dyan man sa may parte kan public market kan Banuanin Nabwa, Camarines Sur, na nagkantabay man sa mga programa adik po sa Radyo Ronda DCKI Iriga. Pero sa iba pa na to ng mga informasyon sa laog kan sa tuyang programa yan sa Banuan kang Nabwa. Ikot ko niyan ang mga members ka na Philippine National Police. Dinulita may mga lugar sa Banuan kang Nabwa na iguanin mga tatagan kan luka. Matandaan ka nagkatalikod na daw nakaiguanin na bypass operation. Iguan naman po na nasiot na nagababariwas ni na droga dyan sa Banuan kang Nabwa. Hindi na kung sa mga tugang igwa pa ang mga lugar dyan sa Banuan kang Nabwa na pinagpapaypian na kung sa po mga tugang yaong pamanggilaray na pagpadagos sa pagbaliwas ka na droga dyan po sa Banuan kang Nabwa, Camarines Sur. Lagad ay manmauntok ang mga autoridad sa hanap ka na mga nagababaliwas ka na droga dyan sa Banuan kang Nabwa. 43 minutos magalampasan alas 9. Sa iba pa po dyan na informasyon, may ipigya padaraman sa tuyan na press release na Ako Bicol Party List na kung sa mga tugang Ako Bicol Party List nakikidumamay sa pagkagadaan na pamusong showbiz personalities, director na si Manoya Eddie Garcia. Matalaning ng mga tugang ini po si Manoya Eddie Garcia. Iyo po iniyo nag-endorse ka na Ako Bicol. Na si Manoya Eddie Garcia, tarong Bicolano, tubong huban na sorsokon, asin man nag-request ki Presidente Rodrigo Duterte na impormaran na iapmas ang bandera kan na Pilipinas na
Kung sa mga tugang sinabi ni Congressman Pido Garbin kana ako Bicol, tawa niya to nin na pag-respeto ana sa tuyang kababayan na Bicolano, asin man bago po ini naglaog sa showbiz industry, taro pala ninyong dating militar, dating Philippine Army, ini pong si Manoy Eddie Garcia. Kaya nagkuyan man na ang ako Bicol, nagtao man po ni na suporta, asin man pakikidumumay sa pamilya ni Manoy Eddie Garcia matapos na mabawian ni na buhay sa edad na 90 anyos. 90 anyos na pala si Manoy Eddie Garcia. Yan po ang impormasyon na pigapaabot ni Congressman Pido Garbin kana ako Bicol, ipinagi man ki Madam Sally Loses na ipo ang nagataong impormasyon na ako Bicol, sarap po sa mga nakikilamahay sa pamilya kana pamilyang Garcia na ini po mga tuwan si Manoy Eddie, iyo po ang nag-endorse kana kampanya kana ako Bicol party list. Kaya dito sa Bicol, number 1 po ang ako Bicol. Kung sa mga tugang ay man niningawakan na mga Bicolano na sa tuya pong sa diring lugar na iyo po ang Bicol region na nagkataon mo po ni na mandato sa ako Bicol party list. Tapon na po mga tugang kan pagpon kan magalaog sa party list ang ako Bicol sa pulong dekada na nin dakol na po ang naging accomplishment, dakol na po ang natabangan ng mga estudyante so mga eskalang na nakatapos na mga tugang nagkaigwa na po nin trabaho. At basta mapatapos ka na ako Bicol nin igwa na naghahalat na trabaho na dahil man masayang so sa indong inadalan na makakalaog ka mo automatic sa trabaho. Kaya dakol mga tugang ang o dakol na mga tugang ang mga naglabangan ka na ako Bicol sa ida pong scholar asin man so ito pong mga 10 outstanding awardee student kana ako Bicol dakol naman po pero kan iba pa mga infrastructure asin man sa Boreal and iba pa mga beneficiaries na ang mga benepisyo na itinatao kana ako Bicol party list. Yan po ang impormasyon na pagpaabot tuya kan ako Bicol sa pagi pong press release ni Congressman Pido Garbin and ipinaagiman ni Ma'am Sally Loses na tanganing maipaabot na to ang impormasyon na po dyan sa ako Bicol party list. 48 minutos makalampas ang alas 4 ang las 9 ninaga. Adik di po sa tuyang programa. Ang sanggunian panalawigan kan probinsya ni Camarines Sur. Sa pagi po kan Liga President na si ex-officio board member Nelly Largo. Pinalayogan po ni pagumaw asin man na commendation kana sanggunian panalawigan sa mga marayray na mga akomplismento
ni Madam Dulce Atian, na dating presidente ka na Camarines Sur State Camarines Sur Polytechnic Colleges yan po sa Banuan Kanabua na ngunyan mga tugang universidad na kanina kung sa'yo mga tugang ini na pinag-rekomendam asin man pag-umaw dating presidente Dulce Atian kana si SPC na ngunyan universidad na po dyan sa Banuan kang Nabua Camarines Sur. Nakatakot pa kayo ni mga tugang sa pinagigong sesyon na regular kana sa Sangguniang Panlalawigan kana probinsya ni Camarines Sur na kung sa mga tugang na gobyerno probinsyal naghahanap po tabi ni na lote na maistaran katong mga naging biktima kana pag-rasay ni na daga dyan sa may parte ka na barangay Ipil sa Banuan ka na Buhi Camarines Sur asin man dyan sa may barangay Patipinan sa Banuan ka na Sangay Camarines Sur. Ani na ang gusto ka na gobernador na makahali na ang mga residentes dyan, lumalalaw-lalo po ito mga nagkarapiktaran, na pagrasay ka na daga, dapat ikaglasinda sa maray na lugar, na dahil na sinda maapiktaran kung nasakali magkaigwapan na pag-landslide dyan sa may parte kan barangay Ipin sa Banuan kan Buwi, asin man dyan sa may parte kan barangay Sangay sa barangay Patipinan, Sangay Camarines Sur. At na apektaran po sa tuyang mga kababayan, may mga nagkagaradan, alagad mga tugang binagmaray kan na gobernador na makakuha po ni na maiwas na lutin na iyo po ang bubugtakan kan mga residentes at yan sa may parte kan Manuanin Sangay sa barangay Patipinan, asin man sa may parte kan Manuanin na Buwi ang barangay Ipit sa Buwi Camarines Sur. Sa minutos makalampas alas 9 ni Naga, hindi ko sa laot ka na sa tuyang programang Bicol Connection ibaba niya to na mga informasyon hindi po sa laot ka na sa tuyang programa digdi sa Bicol Connection pabutan niya to ni good morning mga nagsisilibrar ka na sa indang mga okasyon mo niyan sa nagsisilibrar ka na sa indang wedding anniversary sa mga ikakasal, bunyagan, fiestahan and ceremony sa mga nagre-reunion sa mga nagsisilibrar ka sa indang kumpleanyo. Happy birthday sa indang ano po pagbati nato sa tuya tabi ng mga kababayan adig dito sa programang Bicol Connection. At yan mga tugang tabayanan ko pagkikipag-ulay nato sa opisina kang National Economic Development Authority kaulay nato na tagapagtaran kan NEDA mga 5 minutes gayod maapulat tagiraray kaning maraman nato kung ano ang mga programa kang NIDA o National Economic Development Authority adig di po sa tuyang lugar. And nakasubago man pinagakukontak niya to si Madam Lucy Castaneda tagapagtaram ka na DPWA kundi ngunyan pala na Biyernes ikasintanin na meeting
at ikwada ang bisita ang regional office ng DPWH yan na kung sa'yo nagkapira po mga opisyal kan DPWH Central Office na ayaw mo niya naman sa Legazpi. Sabi ni Madam Lucy Castaneda, busy ngayon ako, nakakay ko ngayon kami ng seminar ko niyan, and still kung pwedeng sa Lunes na lang. Lunes na lang si Madam Lucy Castaneda na tagapagtarang kan DPWH, Regional Office. Daan sabi mga tugang nagbisita digdikan na nakaging aldaw ang technical operation manager kan DPWH sa Lidawan sa Central Office na kung saan mga tugang bisita ang mga proyekto aron po kan road widening ang padagos na pag reblocking and pagpakaray asin man pagpaiwas kan mga tulay. Digdi mga tugang sa tuyang lugar sa Rinconada area diyan sa may parte kan Mapua Bridge, pinapaiwas man po ang tinampo sa kudigdi sa may parte kan San Miguel Bridge sa Banuan kang Nabua Camarinesor. Kundi sa impormasyon na nako niya to ki Madam Lucy Castaneda anin so mga projects ngaya akan DPWH dahil pa po na aaprubaran anin yaw pa po duman sa DBM and kung mahiling na mga tugang so saro sabi ni Madam Lucy Castaneda iguana po dayan may papadarang budget at ako sige sa naman ngayon patrabaho kung mayo manin budget talagang mapipindiho ang mga proyekto kan DPWH saro pa ito na nga ning pagaulang kan mga budget kan mga congressman na dapat maitautulos o naitautulos sa mga congressman ang sinabit ng budget na pendeo. Kaya sa mga proyekto baga na pinag-asikasukan na DPWH medyo ngayon na pundungo na. Ano po? Iyon na nga niyan pigalat so budget dahil pa naabot pero sabi kan DPWH sa pagi ni Madam Lucy Castaneda kung inida mag-abot na asin man aprobaran na kan DBM at tulos-tulos man ngayon na may papadago sa sinambit ng mga proyekto. Ngunyan nga ni bisita na kan technical operation na officer kan DPWH sinambit na mga programa kan road widening asin man na reblocking pagpaiwas kan na tulay sa nakapirang lugar digdi sa Bicol region na proyekto po mga tugang kan DPWH. Iba pa mga tugang na informasyon digdi po sa naukan sa tuyang programa digdi mga tugang sa siyudad kan na Iriga at yan sa may kuyan baga sa may release na haranid yan sa may outpost kan Iriga City PNP at dyan baga mga tugang tinitiripon sa mga basura baka tiripunan sa mga basura pinoporon-pon nina kan mayo ng mga tugang ng mga nakatambak na basura iba na sa sobrang init asin man minaparos-paros na alimpaw ang parong
naparog kan na bata diyan sa may lugar na yan. Napigatatambakan kan na mga basura. Ang sabi po mga togang kan mga nakakaparong diyan, dapat ko tanong ngayon pagka saraya sa mga basura, dapat sinumpit man lamang ko tanong ngayon ni na tubig na mahali po ang parong kan na bata napigapunan kan mga basura yan po sa may akatay na kan na outpost kan na iriga sa may release katubangan kan sarong optical clinic dyan po sa siyudad kan na iriga. Yan po mga togang apig kukuya sa naman yan apig papabot sa naman ang mga reklamo na sa tuya taman na apudan ang mga personalis kan General Services Office kan siyudad din na iriga. Ano po? Yun po yan na nakaabot sa muya ni na reklamo dyan sa may patingin na lugar kan Barangay San Francisco narani po sa may rilis katayid po kang outpost kan iriga PNP pigarapunan po ni na basura pagkaka teripuna asin man ni apon sa dump truck ni na daimandaan nilinig o sinusumpit ni na tubig so inaliakan mga basura. Kaya naalimpaw ang parong ani na nag-init-init tapos na paros-paros grabe alis nga kan na bata yan sa nasambit ng yan na lugar. Yan po pangapulan sa naman kan sa tuya mga kababayan aso mga nag-aaragi dyan sa sinambit ng yan na lugar talagang grabe ang bata yan sa nasambit ng lugar. Ano? On na meron po matugang bago makalampas na alas 10 aligi po sa naukan na programang Bicol Connection. Mapunta kita dyan pagkatapos lang nagkapirang mga pagirundong aligi po sa naukan na sa tuyang programa Bicol Connection. Oras dyan po alima pa mga istorya, mga impormasyon na sa tuya po pinagkarondaan kaso bago sa palibot niya to sa 6 na banuan kan Riconada asin man digdi sa siyudad Canirica. Red Horse to, astig ito. Yan ako ito, yan na tayo ako mainit at lumabagong sa tabukal, mga oras, mag-iwalda, hanapin ang sarili. Astig ba to? Rock ba to? Ani mo, inuusan na sa amo sa nagkulay, ganyan po, sariwa pa ang buhay, nagliparan na sa akin, huling mo ang bagay na patok sa tek, musika pala sa at puso maingay. Ako ito, Red Horse Beer, kaya ko to, astig ito, number 1 beer. Drink responsibly. Di pa sisiil ang astig sa sariling bayan. Yan ang Red Horse Beer, number 1 beer. Drink responsibly. Sabi ng Red Horse Beer, hindi mga astig. Drink responsibly. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilions, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time, apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also free block for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang pagkabuhay ng tao sa kinaban sa milagro. Alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamunduhan, kita naghahanap ng magkakadama. An A. Vega Funeral Services o Laporinaria Maestrado.
Mananauman niya to. Unta kan 1973, nag-opresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services, Ula Corinaria Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Manuan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahanaan asin pagsasabili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal ng NBI Manila. Sa Romana license in Balmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services, Ula Corinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apunan o i-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Corinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iliga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store, Moore Bus Terminal, San Roque, Iliga City, dealer of all kinds of mural tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, veneer tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iliga City, Moore and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iliga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iliga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang bisa sa radyo atol sa Indonesia, Shirley Taduran Mirando and family, La Purisima, Iliga City. Mr. and Mrs. Manuel Cabanyero and family, San Agustin, Iliga City. Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family, San Agustin, Iliga City. Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia. St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City. Kagawad Elma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City. Holy Cross Parish Church, Nabua, Camarines Sur, asin ang RPN DZKI family. Okay mga tugang, balik kita sa tuyang programa Bicol na Connection. Naganda na po sa 8 minutos makalampas ang alas 10. Ang oras na yan dara sa ito kan Lucena Electrical Supply na makukuha sa sentro kan na siyudad Kaniliga. Hanapon na si Engineer Menelayo Lucena, Seriman ni Madam Monica Ferreque kan Limassol, Cyprus. Magatugan sa impormasyon niya to.
sabi ka na sa tuloy na kaulay duman sa NEDA, kanina paglalagdakan bulan na Hulyo, at pinag-aariglo paninda sa mga programa na dapat po maraman ka na sa tuya po tabi ng mga kababayan kung ano po ang mga programa kan NEDA, kan National Economic Development Authority, aligdi sa Bicol. Na po baka sa masunod na simana matawan kita nin mga informasyon na paabot po dyan, na ipapaabot kan NEDA dyan sa maya parte kan Rawis, Ciudad kan Legazpi. 10 minutos magalampas sa alas 10 ni na pagkaga sa iba pa niya to na mga informasyon sa laog kan sa tuyang programa. Kaso naman mga tugang nakaulay ang tagapagdarang ka 19th Infantry Division kan Philippine Army digdi sa Bicol. Ana konsep mga tugang sa informasyon manungod po kaniya pong mga nangyayaring shooting incidents. Involved po mga tugang nagkapirang membros kan mga militanteng grupo. Ana sabi kang 9th Infantry Division kan Philippine Army. Dahil po dahil na yan aram asin man pinag-mamaikutan mga tugang na madakop ang nangyaring pambabadil duman sa maya parte ka na Sorsogon na involved po mga tugang na duman membros ka na karapatan na Bicol. Pinagasundan naman po kay niyong nangyari man dyan sa may parte ka na Naga City. Nasa ropong dating miyembro ka na Bayan Muna, asin man po empleyado ka na Kapitolyo Provincial, ka na Sangguniang Palalawigan, sa persona po ni Nathaniel Murada. Hindi mga tugang si Nathaniel Murada, empleyado po niyo ka na Sangguniang Palalawigan, asin man po naging staff ni dating Vice Governor Fortunato Ato Peña. Ani na makupang malinaw ang investigasyon and ini yung mga nangyayari na mga insidente ayaw na po ang pagtabang kan 9th Infantry Division kan Philippine Army digdi sa Bicol Region. Dos minutos magalampas sa alas 10. Iba pa niya ito ng mga informasyon. Sarap po kan sa tuyang programa. Dan po pagtugang sa Banuang kan buwi. Deda makakatindir. Ang grupo ni Vice Mayor elect Fred Balagot. Hindi daw nita ikaw po dahil mga schedule na nangyari. Na konsen mga tugang sinabit ng oath-taking ceremony. Gigibon man po sa Hunyo 25. Na konsen po mga tugang bisita yung si Mayor o si Vice President Aleni Robredo na ipuan mapasod pa sa mga opisyalis ang lokal na gobyerno kan Banuanin buwi sa pagi po ni Mayor Margie Aguirre. Kasi Vice Mayor Radio Fred Balagot
ikaw man po na importanteng kalakawan. Si Councilor Rating Villadares may atindiran man na sarong seminar. Nagapaisita kaya ang alkalde. Bori na. Kaya man pwede nang iatraso mga appointment. Kaya dahil na mga ka-adinir. Dapat ko na kay ito na mayo sida pang schedule na atindiran kan sinabit ng mga okasyon. Siguro kayo maatindir man ini pong grupo ni Vice Mayor Jofred Panagot sa aktibidad ni Mayor Margie Aguinaldo. Sabi ko na nga mga tugang, nagkapira po tabi ng mga opisyal ang kalyado kan alkalde orog na mga tugang ang bilang man kan mga konsyal yaon po sa alkalde. Sabi nga ni kayan mga tugang ang grupo ni na may pagkakasararo o na ano ang sasabihin kan alkalde iyo man po ito sa itang tutubudon. Puro amin sana. Kaya siguro sa mga obserbasyon niya to sa pagtugaw kay niyo para man niya to hindi ko na ano man ang sa indang mga ipapaabot sa nambang mga namamanuan. Di nga ni mga tugang sa Siyudad Caniliga dawa sila ng kanang councilor sinda Councilor Edsel Dimaywa asin man Councilor Action Man Boboy Gibara ipo yan so nanggana digdi sa iriga ang nakadaglan ng mga tugang na nakalya do mga tugang ni Mayor Marilyn na Yorobel Pilong. Kaya tulusan naman ang nakasabay sa grupo ni Mayor Maler. Ini pong si Vice Mayor-elect Rex Oliva, ako po ang dawang konsyal, dayan sa Timuang Kamsur, na si Councilor Steve si Councilor Boboy Gibara or si Councilor Edsel Dimaywa. Luminaw kaya na ano man tanabasa tayo niyo ang imbitasyon ni Steve Andali para sa inauguration kan bagong gasoline station yan sa Barangay San Agustin aligi po sa Siyudad Caniliga. Para nakatabi ki manay edit na analyst na nakantaway dito sa RPN na DCKR. At dyan pong bagi, imbitado po kamo sa giro na okasyon niya na pagkaaga ni Mayor Margie Aguinaldo, siman ni First Gentleman Sandy Aguinaldo. Adik po yan sa Banuan kan Bubi Camarines Sur. Minutos makalampasan alas 10. Adik po sa daukan ng satuyang programa.
Sa iba pa po niya to ng mga informasyon na digdi sa tuyang programa. Adyan man sa Banuan kan Pili, ang capital town kan Camarines Sur. Nina na ang sinasabi ni mayong suporta ang gobernador dahil mandasin na nag-aasa. Dahil mandasin na nag-aasa sa suporta ni gobernador. Kung igwa man daga digning magpaabot o kung dahil man so kalyado ka na gobernador, di ituturo kaya sila duman na sila kamo kung anong tuyo nindo, kaulayan lang mga nindo. Ana kuya din mga tugan, ana sabi, so nangagalangan ng ngayon magdudok lalo naman sa kakulor mo anin na pero na kuya ngayon mga tugang hindi na inabad na ka nagadigdi sa harong mayo man ni anda sabi nga ni kan mga nakakabisto sa sutuya duman sa ngayon sa harong di duman man ako at least na kaulay ko si mga opisyal digdi sa Ariconada area, particularmente dyan sa Banuan kan Nabuhi, Camarines Sur. Pagkikipag-ulay niya to kay Mr. Sandy Aguinillo. Minutos makalampas alas 10. Iba pa niya to na mga informasyon. Grupo mga tugang kan DNR or Environment Management Bureau pinag-bisita na po ang ibang lugar, lalong-lalo na po itong mga pabaya na mga alkalde sa mga barangay na mayo po sindanin na tambaka din na basura. Namanangani dyan sa Banuan kan Burangi. Iniyo pong dating mayor kan sinambit ng ukan na Banuan na kunsain mga tugang mga proyekto masakit man na ipaluwag dinulit subot sabi mayo po daanin na budget. Ultimo nga ning ini yung agyan kan na sa iyang opisina di lamang napakaray. Pero kung ikaw man ng sesyon na regular permi man na madaldal ng mga board member, iyo si board member Mainabde, si board member Hilmar Pacamara, and si board member Robert o si board member Rexa Oliva kan 5th district. Kundi si board member Rex Oliva nina kandidato man para o nanggana para vice alcalde kan siyudad ni Erica. Manaog adigi sa Rinconada ng mga bagong miyembro kanon ta provincial. Iya sinda board member elect Maninobde na nakakapo ni na awad-awad na
boto sa mga taga-tercer distrito kan na probinsya ni Albay, probinsya ni Camarines Sur Palang, ani na adik sa syudad kan na Iriga sa gigibon pan po na inaugural session dahil sa Gunian Panlungsod kan na Iriga maaraman taman kung ano ang mga informasyon na pwede niya itong makuha din sa Sanggunian Panlungsod ka na sila nilirigan sa official na pag-asumer sa pwesto ka na mga bagong opisyal at dyan po sa siyudad ka ni Iriga na kusay po mga tugang sa liderato puman kilala mga tugang ni Mayor Marilyn na Europe Alpidor asin man ni Vice Mayor Rex Cuba Oliva. 25 minutos makalampasan las 10. Ari po sa tuyang programa. Pasadaan daw mga tugang ang grupo ka na mga paratanom adigdi sa probinsya ni Camarines Sur. Sigon mga tugang sa provincial agriculture office kan na Camarines Sur. May mga kababayan pa kita na dahil pa nakaka-recover kana sa indang mga pigtanom. Ninulit sa mga tinanom ninda mga tugang imbis na magdadarakula nagsaradit ang lawas. Ana iba nga ni na kunang man na binubuan ni na tubig na araw nga kayan kulang-kulang dan supply ka na tubig. Imbis na makontento kapag karigos anin na dahil ka man sa mahaloy ama man itong sabi mabakal kagaya-kayan na pinayan dawa dahil ka ngayon magparali ni na okay. Di makakaluto ka na makakabakal ka bakal ka rin na parira. Ipo yan no ang mga informasyon na sa tuya po tabi na padagos pinag-rorondaan ang mga pareta digdi sa tuyang palibot. May 27 minutos makalampasan alas 10. Iba pa niya to na mga informasyon. Diyan mga tugang sa Banuan kang Nabwa. Pinapakaray na po dahil din po dyan sa may pakaluwas ka di yung sarong estasyon rad dyan sa nasamit ng Banuan. Ang sabi, ikuha na po dapat dyan si Mayor del Sigulan na patapos po ang patuloy kana sinambit ng Luladan dyan sa Maya parte kan Buhi Sur. Iba pa mga tugang na mga barata ana pamayuman kang Regional Peace and Order Council kan Ligaspi sa pagi po ni Mayor Noel Rosal
na kung ikumparar da ka na bulan na Enero hanggang bulan na kapangagaling Hulyo, ana mga dalakulang kaso, ana tulos man da na pinag-resolveran kana sa tuya pong presidente ka na Pilipinas, asin man na inagi sa alkalde ka na siyudad ni Iriga. Na kung saan mga tugang sa informasyon, na dapat mga tugang pakarayaan na mga proyekto na kung saan po mga tugang iniyo ginagastusan ka na sa tuyang gobyerno dahil mga ako ang gobyerno kundi na dilensya ang mga parabakal ni nataho aligid sa may parte kang nabwa kamarin ito. Right na minutos makalampas ang alas 10. Ipapa niya to ng mga informasyon. Pinayag mga tugang kan alkalde kan na Banuanin na Pili Camarines Sur na ang Banuan kan pili mga tugang pagali sa capital town kan na Camarines Sur. Ini mga tugang piga lalakaw mo niyan na maging State University and Nabwa National High School. Di ang kwen mga tugang mailagdagan ang populasyon. Pero ang kwen bilikit ko sa mga estudyante nga nagkapasaray na daw sa mga yaong digning personal number kana sa tuya tabi ng mga kababayan. Right na 2 minutos makalampas ang alas 10 kana sa Romanalda nagkaulay man kami kan na tagapagtarap kang ini pong Bureau of Fire Protection adigdi po sa siyudad ka na Iriga na kung saan mga tugang padagos po ang sa indang pagreparo kan mga boarding house, mga harong, asin man mga commercial establishment. At yan mga tugang kunya to ang report dalawa sa pagi ni Paling Mara Baroga na mapaabot po ka na mga informasyon ngunyan na pagkaaga. Bicol Connection Report. Paling Mara, go ahead. Good morning, sir.
Good morning, sir. Oo. Ano po ang mga impormasyon na dapat maaraman po sa tuyong mga kababayan na, sir? Okay, so just marinaga po, Sir Rocky and sa gabos pong nagdadangog kang sa imong programa. So, aram tamon po sa Sir na ngunyan pong July and then sa inabot pang tikuranan naman po Sir. So ngunyan po ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Iriga City ay nagaandam naman po kang mga posibleng pwedeng mangyari sa to like flooding. So pagbaha dito sa mga unexpected na naman. So ngunyan po we are currently monitoring sa tuyang weather and then nagkakaigwang po kita ng mga information dissemination sa atong mga barangays sa pamumuno kang sa itong operations and sa pamumuno kang sa mga officer na si Ma'am Marisol Almelor. So nagkakaigwa po kita ng preparedness and preparation para sa mga maandam na mga pwedeng ma-experience ko niya na tag-uranan na naman po. So ngunyan po sa activity kang City Disaster Reduction Management kunyan na July, i-celebrar po ang National Disaster Consciousness Month. So, mapuon po yan sa July 1. So, ang July po ay National Disaster Consciousness Month na kung saan may mga aktibidades po ang CDRRMO na mapanungod po sa Disaster Risk Reduction and Management. Magkakaigwa po kami ng Kidslandia sa 47 public elementary schools dito sa Iriga City na kung saan kumbaga po ipapa-experience po niya mo sa mga aki ang services kang CDRRMO and then pamanungod po sa Disaster Risk Reduction and Management Office. So sa whole duration po ng July, yan po ang gigibuhon mi sa kada mga eskwelahan dito sa specifically 47 public schools, public elementary schools dito sa Iriga po, Sir Rocky. At sir, ako na kayan sir, may mga trainings po kamo sa mga barangay kung panahon po rin mga kalamidad, daron po kan bagyo, asin na iba po na kunigwan ng landslide. Yes po, Sir Rocky. Actually po ang satuyang 36 barangays dito sa Iriga City, kang last February, kaibahan po ang Bureau of Fire Protection. Kaya pinag-train po niya si Barangay Emergency Response Team / Community Fire Auxiliary Group pamanungod po sa pag-responde sa mga emerhensya sa indang barangay. So nagkaigwa po kami ng 4 na cluster na batch na kung saan ang 36 barangays po nagpadara po ng mga representative ninda na nagbuo po ng BERT or Barangay Emergency Response Team. So igwa man po kami mga training manungod sa contingency planning. Contingency planning po kang barangay na kung saan nagpaplano po sinda kung ano po ang plano kang sarong barangay pamanungod kapag igwa pong nag-abot na mga disaster or calamidad sa indang barangay. And then igwa man po sa mga nagre-request ng trainings pamanungod sa boat handling. For example po si Barangay San Francisco na sarong identified flooded barangay, nag-request po dahil po sila nag-purchase kang sindang rescue boat, nag-request po sa ng boat handling, basic boat handling sa pamamayokan sa indang punong barangay na si Punong Barangay Temenya. So yan po ang mga trainings min po pikakantap sa mga barangays, and then continuous man po everyday po kami nag-roll call sa inda and then nag-update sa indang status sa barangay through sa indang mga radios na pinag-award kang sa itong opisina. Okay. At sir, maraming salamat. Baka ikaw ka pa pong idadagdag o ikaw pang iapot si Paligma. Okay po, si Okay, sir, maiabot ko lang, ngunyan bagang July, sabi po kan na pag-asa, tagpuran na. Arin pong mga lugar dito sa tuya, ang prone kan pagbabaha. Okay po, so thank you po, Sir Mar. Bali po, digdi sa Iriga, igwa po kita mga identified. Base po yan sa pong mapa dito sa opisina.
Iba po kitang mga identified barangays, which are the following po: San Francisco, San Roque, San Miguel, Francia, San Jose, and then ini pong San Francisco, and then minsan nakakaibahan po nga nining Santa Cruz Sur. So, kang Bagyong Usman, ito po si mga identified ni pong nabahaan. So, sa mountain unit man po, ang identified man po duman ng mga barangay, si mga landslide prone area. Siguro po mag-start na po kita dito sa ini pong barangay Perpetual Health, Santa Maria, Santa Teresita, tapos dyan sa may Santa Cruz Norte po, dyan sa may Antipolo, and then sa the rest of mountain units. Ang experience po ninda ay more on landslide po, Sir Rocky. Okay. Thank you very much, Okay, sir. sir, siguro sa expression ng karagdagan ng mga impormasyon. Okay, so sa sa karagdagan ta pong mga informasyon, kung igwa po kamong para po sa karagdagang mga informasyon pamano sa disaster risk reduction and management, ang samuyang opisina po ay bukas 24/7. Igwa po kami ng hotline na kung saan may naka-duty po, and then pwede man po nindo kaming bisitaw sa samong FB page na CDR Ramo Iriga City. So, dyan po sa mga barangay niya to, iba po kitang mga barangay tanos na may radyo na nakalik sa samong Emergency Operations Center. Kapag may problema po kita, pwede po kita magdulog sa INDA. And then, kung mapapansin nyo po sa satong mga barangay, igwa po dyan mga signages na po ng mga araw papunta sa mga evacuation area na may mga emergency hotline. So, kapag may ka-encounter kita mga any emergency, pwede po kamo magtawag na lang po sa samong mga hotline. Okay, salamat po. Okay. Okay, yan sabi pa diyan na ito yung pakikipag-ulay kan Operation Officer kan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Lang gayon pati pati kan mga empleyado digdi. O, dahil mo na po kaya mga empleyada. Ano na, mayay kaman para makitlag po umaw. Sige. Yan yun lang, ito yung eros na informasyon na rin sa opisina with Madam Alminor. Ini matabi si Marbaroga. Back to you. Okay, salamat Paring Mar Baroga kan sa imong informasyon. Na kung saan po mga tugang nakaulay niya to an operation kan City Disaster Risk Reduction Management Council kan siyudad ni Iriga. Para sa mga paghahanda na naman, anin na yaw na naman kaya kita sa bulan po kan mga pag-uuran. Anin na may mga lugar na nalangkaw ang tubig baha. Arig di po sa tuyang palibot. At inumaw na to mga tugang si Mama Alminor at active ang City Disaster Risk Reduction Management Council kan siyudad ni Iriga. Bueno, sabi ko nga ni Sumago ni na ang mga taga Bureau of Fire Protection yan po ang sa indang paglibot sa mga lugar proga ang mga boarding house pinag-riparo po ninda kon igwanin mga exit igwanin na preparasyon kon igwanin na sudo dapat riparoon kon ang sa inyong mga electrical wiring maging pagparasaksak ng mga appliances sa siniba pa mga gadgets na napapabayaan na iyo po ang ginigikanan kan kalayo so ito nagagamit din kasira kandila asin man na katol dahil po nga sobrang init mga tugang
baka magkaraban na sanan sa indong mga harong. Kaya sabi nga ni, kaya hindi kayandaan mga pagluto sa laukan na kwarto, lalo na sa ito may mga boarding house. Sabi yan itong mga nagbo-board sa Indo na bawal ngayon dyan magluto sa laukan na sa Indo nga kwarto. Duman ngayon kamo sa tamang lutukan, magluto kana sa Indong mga pagkakan ng mga borders sa nagkapira pong lugar digdi sa siyudad kana Iriga. 44 minutos mga lampasan alas 10. Maray na aga kaya General Manager Vic Robosa kana Bawater District. Sabi ni GM Vic Robosa, nagkay ko palang sindanin seminar sa kapos na mga managers kan water district asin man ang mga board of directors ini po mga tukang na seminar workshop na ginibo po dyan sa Bao Water District Forum Hall mapapadapit po iniyo sa pakaray asin man sa saindang trabaho na bilang mga empleadas kan water district. So pagkataon ni bill, so approach sa mga customers na mapatakod ni na tubig and iba pa po mga programa kan water district pinag-urulayan po yan sa sinambit ng seminar workshop. Kinakay po ang mga tugang na atindiran manlalay ng mga programa nganing so ito po tabi na mga tatrabaho sa mga water district, arap po hindi ako na naman sa itong mga trabaho. Ay guamanda kaya mga tugang na emplado kan water district na daing kayo kabisado sa iyang pinaglawgan na trabaho. Kay puwan, maaraman, and matugluhan sa tuya mga kababayan, orog na po itong mga nagbabayad ng bill kana sa indang konsumo adyan sa water district. Ba water district mga tugang, sabi ni GM Vic Robosa, nina halangkaw mga tugang. Halangkaw ang nakukuhanin na ninulit na marayman na serbisyo kung na-ikumpara mo na sa ibang water district na maluyaan na serbisyo. Nagalat sana kan mabayad ka mga konsumidores. Pero ang mga konsumidores paano man ngayon magbayad na mayo man ngayon kaming dahil man ngayon tinatawan tugtog na serbisyo. Dahil man dati tinatawan tugtog na serbisyo. Paano man na magbayad? Yan po ang sabi. Pero hindi sa Bao Water District, nina ko yan mayo, nina reklamo ta aros sa oral daw, wakakwak sa wakakwak, dagang bulos ka tubig. Tapos po mga tuwang nagkikinabang. Kaya dahil man daan nalulugi, mga konsumidores sa serbisyo kana Bao Water District. Gusto lang ma-isya ni Manager Vic Robosa. Dyan sa Banuan kang Nabwa, bakuman ngayon yun sa Pangapi. At kanebor town ang Nabwa, kan Banuanin Bao. Manda ka nagtutugtol. Ay
man da kaya nagtutultol si Manager Minyonas. Ani na kung maray ng manager si Minyonas, sabi ni Abika Robosa, ni DNB Robosa. Ani na kuyan ngaya, maray ngaya ang serbisyo. Hindi lang ngayon duman sa pinirma na kontrata, aday pa na kakabayad ng Nabua Water District sa pinagkuyaninda. Kung mayo lang ngayon pinirmahan sa kontrata, aloy na ngayang inaliadin tubig kan bao, banuan kan Nabua. Kung kan maglaw na ini, o mga nakipagkontrata sa Tubig Pilipinas. Anong pagkakaiba kan ba Water District sa Tubig Pilipinas? Sinda ngaya, kundi kaya ikaw nga urulay, may arrangement ang Nabua Water District kasi man ang Tubig Pilipinas. May kuya na da, may itinahon da. Kaya porsigilo ang Nabua Water District na mag-alawag ang Tubig Pilipinas sa nasabit ng Water District. Sabi ni Victor Robosa, man nga problema, ayaw man ngayong mawawala sa mo. Sige lang, sa grabe pong pagkahinguwa, kana ba Water District kapatundok sindanin maray na opisina. Ay guwanin paksyonol, nina kundi ko kamong mga okasyon na kinakaipuan na naraw nindo dyan sa Water District. May conference hall. Kanin na kung iguanin mga for birthday, kung ano man na klaseng okasyon, pwede nga kuparoon nindo ang Water District. At iguasin na din na conference hall. Yan po yan sa Banuan kan Bao Camarines Sur. Hanapon lang si General Manager Victor Robosa kan Bao Water District. Alas 10:51 na po ni pagkaaga. Dagos po kita and pabutan niya ito giraray min good morning. Sa tuya mga parantabay sa Facebook, asin man sa mga naka-monitor, nagaluluto na kan sa indang papangutuan, ano lamang sa indong mga palira, na busy ang mga misis sa pagluto kan papangutuan. Maabot na po ang mga estudyante, maabot na po si Mister, ali po sa opisina. Ang mga misis sa dakol ang mga gidigibo, nagalilig, nagnaba, makasaod, maluto, anpay nga sa ni misis sa pon sana. At pon pagka ni aga-aga, grabe ang trabaho sa laog ka nga ron. Mas maray pa nga ni dangayaw sa luwas. At sa luwas, kul dikit ang trabaho. Pero sa laog ka na ron, dakol ang trabaho, pon sa napagkamata, dakol po ang pinagagigibo. Mga tugang sa iba pa nato na informasyon, kaulay taman na mga tugang ang manager kan Philippine Statistic Authority. Adig po sa Camarines Sur sa persona po ni Manager Clemente Manaog. Sa kutpalan mo niyan, dakot pa mga kukuakan sa inda mga birth certificate, merit sa contract, asin man sino man, dyan sa
Philippine Statistic Authority sa may parte ka na Panganiban, siyudad ka na Naga. Sabi ni Sir na Clemente Manao, anin na pwede na po na ka mo mag-online sa Philippine Authority o Philippine Statistic Authority. Nanganing na ka mo magpasiring sa Naga o duman sa Legazpi. Anin na i-online na lang dahil doon sa indong gagamit mga birth certificate, marriage sa contract, asin man iba pa na kinukuha po dyan sa side nga opisina. At kan kwenta mga tugan, akan mga phone pa sa eskwelahan, nakol na po ang nagkakuhanin sa indang nagkukakan na mga birth certificate and maging manso ito mga mapakarasal, ito pang ano pang mga gagamiton na konsep po mga tugan dyan sa inambit ng opisina and Philippine Statistic Authority. At nakol po ang mga nagpipila, nakol ang mga nagpapasirig dyan, anin na amay ka na nga anin na day kapatulos na kakuakan na sa imong kaipuanan. Inulit na nakol ang mga nagkakukuha dyan sa Philippine Statistic Authority. Magi masumaya parte ka na Legazpi, araw makayan, nakol man po ang mga nagpipila na makakuhakan na sinabit na mga requirements. Abutan niya to ni good morning ang pamilyang Cortez. Maray na agatabi sa pamilyang Cortez na nagatabay sa laukan na programa ang programang Bicol Connection adigi po sa Radio Ronda DCKI Iriga. Abutan niya to din maray na aga si Manay Aida sa po dyan sa Gaspi Pilinata Candy at dyan sa terminal kan Ciudad Dina Iriga. Yan man sa Kiskisan, permi man nakatutok sa Radio Ronda. Kumusta tabi ang mga para kiskis ninyo, para gubos ninyo yan sa laog ka na Merkado Publiko ka na Ciudad Nina Iriga. Abutan naman na good morning si Ate Bigby. Yan may mga paninda niya ng mga pasalubong, mga dulsing pili, asin ni Papa na paninda ni Ate Bigby, umali, maray na aga na pirmi man nagatabay sa tuya. Adik po sa laog ka na programa Bicol Connection. Diyan man sa maya kuyan, diyan man sa maya Springfield Subdivision. Aki Manoy Cesar na Romero. Maray na agatabi sa imo Manoy Cesar na Romero. Diyan sa Springfield Subdivision kana Ciudad Nina Iriga. Abutan naman ni na good morning si Francisco Tangilon asin man ki Daniel yan po sa barangay San Ramon Nabua, Camarines Sur, sa pamilyang Dangkalan, pamilyang Estribillo, pamilyang Hortanes, maray na agatabi sa pamilyang Vargas and sa pamilyang Pradis yan sa barangay San Antonio Bon, Nabua, Camarines Sur. Siyempre man ki Kagawad Edgar Balindang, ki Kagawad Arlina Estribillo, ki Barangay Captain
Sulpicio Abilitario, maray na agatabi sa Indo. Salamat ka na sa Indo nga pagandabay, adik di po sa RPN DCKI. Patugang luway-luway na po kita nga maparam sa satuya po nga programa Bicol Connection. Sa pangalan po ka na bilog na Pwersa ka Radio Ronda, sa Panginoon po ni Station Manager Melvin Barayoga, sa pangalan man ni News Director Mark Rodriguez, siyempre po naman sa transmitter, kaibanan po niya to si isa niya naman anin sa information si Tony Boy Saison, kaya ko aram kung si sayang niya naman sa transmitter, nakalang magadigdi, Mario Barco. Digdi mo po sa studio, kaibanan po niya to sa information si Alvin Orlando, siyempre man po ang mga OGT, siyempre man kaibanan po niya to si Chief Engineer Tony Aguilar. Ini po ang sa itong amigo sa radyo, Rocky Bayubo. Salamat kan sa itong pagandabay sa programang Bicol Connection. Sa pagaran po kan regular host kan na programang ini si Joey Habanali na ayaw po duman sa Metro Manila. May pahabol pa. May pahabol pa, bation mo man. Daw kami digdi pati sa Santa Teresita Iriga ang pamilyang family Bansal and Aguila News Corner ano niyo Bansal Abi Bansal maray na agad abi sa Bansal family sa Santa Teresita siyudad ka na Iriga na nagatabay adik di po sa laog ka na mga Bicol Connection. Sa dahil po maloy na panahon si Pading Mara Baroga, anyaw pala naman sa transmitter si Engineer James Oko. Salamat kan sa itong pag-antabay. Si Marco Pinat. Si James Oko. Ang nangyayari. Alright, magandang sa nilang maloy si Pading Mara Baroga.